Сойан Алтайдағы паза хости чирлердегі чоннар паза культуралар наука конференциязы пӱӱл Ағбанда 10-ҷы хати ирткен. Аның араласчыларын Доможаковтың адынаң национальный библиотекада чығаннар. Аалҷыларны удурлирында республиканың ӱлгӱлері, халых пірігістері, орындағы учёныйлар ӧткін араласханнар. Правительство пазының чӧпчезі Владимир Штыгашев чыылысхан чонға айланып, ХакНИАЛИ-ның хакас чонына тузазын чарыт пирген. Ол істезігҷілерге чонның фольклорына алай пазылбаан тархынына хайығ саларға чӧп пирген. Прай чир ӱстӱнде кӧп институттар пар. А пір институт пар, ХакНИАЛИ адалча. Ол институт пістің хакас чонны кӧрчеткен институт. Паза чир ӱстӱнде, я, хакастарның тархызының, культуразының, прай этнография хоостыра, тіл хоостыра пірдее чирде ӱгренмеҷелер, ӱгренмеҷелер. Аннаңар пістің, не, Хакасский научно-исследовательский институт пістің Хакасияның ӧӧн институты. Пӱӱл конференцияда аралазарға кӧңніліглер санында тізең Хыдат, Казахстан, Белоруссия хазналарындағы учёныйлар паза хабарҷылар полғаннар. Пасха тӱрк хазналарындағы паза Россиядағы наука тоғынҷылары интернетче онлайн оңдайлы араласханнар. Пістің хонҷыхтарыбыс Тыва, Алтай республикалар пілістернең алызарға алынҷа делегациялар ызыбысхан полтырлар. Чирінең килгеннер олардың хынығ докладтары. Пілісібіске хосчалар, ол тіг чылдар полған арахтар олар, хыдаттар. Олар хыдаттардың летописьтерінде пістің хакас чонның тархыны анда пазылых. Олар піске чарыт пирчелер, олар піске сидік андар чит поларға. А оларға хынығ пістің тархынны истерге. Аннаңар олар хынып килчелер. Пу иргі история, тархын саринаң, пу Академия науктаң ол араласчалар. Конференцияның программазы хоостыра пастағы кӱнде тӧрт, ікінҷі кӱнінде ӱс секция тоғынған. Анда чуртастың прай таңмалары чарыдылғаннар. Мин ам тоос салдым пір книга, ол кӱскізін сығар. Пу прай Леонид Романович Кызласовтың чуртазының чииттең сығара прай истізіп, я, мин аны книга итпіскем. Мин аны хада кӧп тоғынғам. Ол пастағы номер салдым. А ікінҷізі, мин ам пістің тоғын парчам пу Хакасияда национальный проект хайди чуртасха кирілче. Ӱзінҷізін тирім, мин піди кӧні прай экономиканы сарин кӧр килзем, я, иң килістір піске полар мындағ ниме, туризм. Пу наука конференциязы Сойан Алтайдағы паза хости чирлердегі чоннар паза культуралар тіп тиктең не адалбаан. Мында тӧӧй дее, пасхалалчатхан кибірлер дее табылчалар. Учёныйларға оларны тиңнестіріп, хаҷаннаң салылған палғалыстарны чарыт пирерге киректелче. Пістің киртініс, пістің чозах, ол мында ниме, ӱстӱнзархы, ниме, Сибирьдегі чоннарның уғаа тӧӧй. Ну, тӧстері тӧӧй нимес, тӧӧй нимелер илееде. Че пасхалалчатхан, пістің пасхалалчатхан сарибыс парох. Аннаңар вот мин аны істесчем, пілерге харасчам, ӱгренчем, и хай пірее чидіглер, вот, статья оңдайынаң сығарылча. Позымның кӧрізімнең. Мындағ тоғазығлар соонаң искірілген пілістерні пір чыында піріктіріп, наа кинде сығарыбысчалар. ХакНИАЛИ-ның 80 чылына чарылған конференцияның салтары сах ол оңдайнаң иділері кӧрілче. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.